Ураш ир-егетлер вокаль ансамблі болды жігінесен, хірметлі тамашасылар. Елнur Аслаев, Ғаленур Қарасурин һәм Руслан Темирбулатов болды жігінесен. Тағы бірді қол сабайық ағайлар апайлар айдағыр. Қалдарағыз несі? Қайырлы күн, хедге бара қылғала, аумағығы типінде шәбір. Шылай еті біздің ұшындай тегірмәсті сәхне, халық ижады өлігінің артистерін тейіп, хедге ұшындай матур күнді келіп дейті. Шуға көра ұсын көңілден біздің артистер есімінен һәм автоклуб есімінен хедге қайнар тағыла бір тапқыр сәлемлейбін аумағығыз. Күндер яқшырып кеткәс, хедің іштерді башланып кеткен екен, бигірек хейбет, ебет шулай. Ямғырдардың болуы яқшы бір яқтан, одақ болып кетті, насаррақ болып кетті екен, соға ішті топлықта. Сейттен қарап тұрған мұна бақылдарға қарайында іштер көріліп тұрғас, бигірек көңілге рәхет болып қара. Соға көре хәлдің іштері келтек оң болған теп көріп қарайықтар. Біздің іштер тек хәлді ерлап, дәртләндерге гіне алғын. Солай етіп біздің концерт номерін дауам етәбін, хөрмәтлі тамашасылар. Хәлдің өсін біздің республика ермыңдары конкурстары лауреаты Сөмбіл Юлбақтинаны қаршылайықтар едегі қол сабып. Вайында Ғаленур Қарасурин һәм Булат Қожахметов. Yerlerinden kelgen sahna, aranın yanına
Көндер Юлбақсина болды хедеңесен, хөрмәтле тамашачылар. Булат Кожахматов һәм Галинур Карасурин баянда булды. Зур рәхмәт егетләр. Безнең бит автоклуб ел әйләнәһенә нинди генә авылларда йөреп сыкмай. Кайһы авылларда мәдәният усаклары юк, без шуларны хезмәтләндергә тиешбез. Яй вакыты yetkәс, көндәр елынга ошайтып безнең Батуда эшләгән агайларны Крәфтиян фермер хуҗалыктарын хезмәтләндергә тырышабыз. Һеҙҙе эш вакытына килеп концерт программалары менән куандырырга дигән уй ният менән бүген килеп еттек. Көндәр һуңгас, безнең бындай асык сәхнә һуңгас бейүчләрдә алып йөри алмайбыз. Ә менә бүген көн шул хәтле матур кояш яктырып тора. Хәтта яңа интернет селтәрдән карасак 12 градус йылы күрсәтеп тора икән. Шуңа күрә бүген бейүчләрһез килү мөмкин түгел. Шуңа күрә, хөрмәтле агайдар, апайдар, һеҙҙең өсөн генә Байыҡ республика бию конкурсында гран-при яулаусы егетебеҙ. Ул да булһа безнең Илшат Ғүмәровты сәхнәгә саҡырайыҡтар. Әйҙәгеҙ, ҡул сағып ҡаршылайыҡтар. Әйҙә Илшат, сәхнә һинеке. Алып кайттым, баймактар сатыттыра. Үтәргән. Әй, әйтә булгандай. Ситек кейдем, ул таңдары киң икән. Һикереп төшеп бөюләре, үҙе бер ғүмер икән. Һуын алырдар инде. Һез тугансы, кәзәк тауға, йөнін алырдар инде. Әйдәгез уйнагыз әле. Шәпмәй, шәп, үҙе йүгертә, үҙе
ите. Республика бию конкурстары лауреаты Илшат Гумаров булды һеҙҙең өсөн, хөрмәтле тамашасылар. Һеҙҙең өсөн сәхнәлә Аманат инструменталь ансамбле, баянда Ғалинур Ҡарасурин һәм Булат Ҡужахмәтов, ҡурайҙа Илнур Аслаев.
Bravo. Зур рахмат, davam итәбез, күңеллерәк. Илнур Аслаев, Галинур Карасурин һәм Булат Кужахмәтов булды һәлеңесен хөрмәтле тамашачылар. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙҙең өсөн беҙҙең йәш талантлы артисткабыҙ Дина Акназарова була. Бул сабып ҡаршылайыҡтар. Үзен яйган мәлкәт кадерләрен, белһен
barahında yarattan yine durmuş bu halat türlü halder barahında yine gider sabırlar hem bilgenler min yarattan yine durmuş bu halat türlü halder barahında yine gider sabırlar hem bilgenler yaratan yine tırmaş şükürtem akkantanıma ellenimde baylık dilemeyim tek bulganından iyi ayırma yaratan yine tırmaş bu halat türlü halder barahında yine teyder sabırlar hem türgenler min yarattan yine durmuş bu halat türlü halder barahında yine gider sabırlar hem türgenler barahında yine gider sabırlar hem türgenler Dina Aknasara oldu hedingesin, hürmetli tamaşasılar. Dina tabarda başı. Sonday matır gulda keyip turup kelip başı yemek etip bitip baran qılay. Rahmat dinle telgine qasып ketip bara ozu qılay. Şulay etip hürmetli tamaşasılar bol sığıp haber hülüde keli inip bite ekan dep ama hazır men yırlayım eda qilib tinglab alayıqlar rahatlanıp. Retro yırlardan biri көңілі мәртейіне көмектесіп yırlayıqlar. Мәлемдер Қарасөрен, Булат Құжақматов. Иңе толғыманың икен, яшьлігіме таңдарында. Икәу бірге менәринек, мүхәбәт ауғарына. Күңелем бәрінен, күңелем яры гармонымда бір. Бұлдам әлі яшьлігімді, ондарға алып бір yıрлап. Бұлдам әлі бір yıрлап, бұлдам әлі. Күңелем бәрінен, күңелем яры гармонымда бір. Бұлдam әлі яшьлігімді, ондарға алып бір yıрлap. Бұлдam әлі бір yıрлap, бұлдam әлі. Көңілірек бейіп тұрайықтар. Біздің яшьлік ұдығаны сақта бір сәске ұлағанын. Әлі мен дейіп ашық қанығын, әлі мені ұмылағанымын. Күңелем бәрінен, күңелем яры гармонымда бір. Бұлдам әлі яшьлігімді, ондарға алып бір yıрлап. Бұлдам әлі бір yıрлап, бұлдам әлі. Күңелем бәрінен, күңелем яры гармонымда бір. Бұлдам әлі яшьлігімді, ондарға алып бір yıрлap. Бұлдам әлі бір yıрлап, бұлдam әлі. Ey balayaqlar eydagin. Отырып аяқтар ағарып кеткенді.
Насурин һәм Булат Кужахмәтов булды һеҙҙең өсөн. Һәм мин Ғәлинур Хәмитов. Оҡшанымы? Рәхмәт, улай булғас. Шулай итеп беҙҙең концерт номерҙары дауам итә. Әйттек инде беҙҙең йәш талантлы ҡыҙҙар, егеттәр эшкә яңы килеп кенә торалар. Шуға күрә һеҙҙең өсөн хөрмәтле ағайҙар, апайҙар, беҙҙең Нурсия Халикова тракторист бейеү бейеп күрһәтәм. Әйҙәгеҙ, ҡул сабып ҡаршылайыҡтар. Нурсия Халикова булды һеҙҙең өсөн, хөрмәтле тамашасылар. Ҡул сабып тотайыҡтар беҙҙең йәш талантлы ҡыҙыбыҙҙы. Ауырлыҡтар борсомаһын йәне зәрге.
Hürmetli tamaşaçılar, hedinizin səhnələ Sümbül Yolbaxtina. Respublika Yer Bağları konkursları laureatı Sümbül Yolbaxtina olursun. Bayanda Galinur Qarasur İlham Bulat Quzahmatov. Odun yolda
Сураш ир егеттер вокаль Рахмат. ансамбль булды һеҙҙең өсөн, хөрмәтле беҙҙең тамашасы, агай, апайҙар. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, ил терәге иген үҫтереүселәр тиҙер бит. Табын йәме икмәк менән. Шуға күрә икмәк ул бәхет, муллык билдәһе. Ә икмәкте үҫтереүсе ул да булһа һеҙ. Шуға күрә ысын күңелдән беҙҙең артисттар исеменән һеҙгә ҙур рәхмәтебеҙҙе белдереп, һеҙҙең алдығыҙҙа баш иябеҙ. Һәм тағы ла бер мәртәбә һеҙҙе үҙебеҙҙең артист егеттәр һәм ҡыҙҙар менән таныштырып үтмәйсә мөмкин түгел. Радиоға әҙерәккә көтөп торам. Шулай итеп, беҙҙең баянсы һәм йырсы егетебеҙ ул да булһа талантлы ише егете Ғәлинур Ҡарасурин. Шулай уҡ Йәнсура районынан килеп Баймаҡ культураһын күтәреп йөрөүсе беҙҙең талантлы гармунсы баянсы егетебеҙ Булат Ҡужахмәтов. Урал аръяғы тауыш конкурсында гран-при алыусы егетебеҙ Руслан Тимербулатов. Үҙе ҡурайсы, үҙе талантлы йырсы, ул да булһа беҙҙең Илнур Аслаев. Беҙҙең бейеүселәребеҙ Ирәндек халыҡ бейеүҙәре ансамбле солистары Илшат Ғүмәров һәм Нурсия Халикова. Беҙҙең йырсы халыҡ ижад үҙәгенең ҡабатланмаҫ һандуғас моңло йырсы ҡыҙыбыҙ ул да булһа Сөмбөл Юлбахтина һәм Динә Аҡназарова. Музыкаль яҡтан бидә ултырыусы егетебеҙ Айгиз Юлмөхәмәтовна теге яҡта ултыра. Автоклубтың етәксеһе, үҙе йырсы, үҙе оҫта алып барыусы егетебеҙ Ғәлинур Хамитов. Ул мин. Беҙҙең водитель дә теге яҡта йөрөп ята. Камил Сөнәғәтуллин теге яҡта. Кемдәр танышырға теләй, тышҡа сығырға мөмкин. Шулай итеп, беҙҙе ошо итеп йылы ҡаршы алып, йылы табындар, тәмле аштар менән һыйлағанығыҙ өсөн апайҙар һеҙгә ҙур рәхмәт үҙебеҙҙең исемдән белдерәбеҙ. Алла бирһә, эшләгән эшегеҙ тик уң булһын, йыйған уңыштарығыҙ ырҙымдарҙы тултырып ятһын. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Тағы ла осрашҡанға тиклем һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Аны, хөрмәтле менең эстәндәр, мына механизаторлар, командирлар, поварлар дигән шикелле килде инде. Мына рөхсәт итегез һеҙҙең исемдән, үҙебеҙҙең мына Кафаға Расулев Радик Ганислам улы исеменән, һеҙҙе мына бөтәгеҙҙе лә Ғәлинур Хамитов етәкселегендә килгәнегеҙ, бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт. Сураш егетләренә, Сөмбөл Юлбахтина постоянно йырлай инде. Ҡыҙларға мына бейеүсе йәшләр, йырсыларға Илнур Аслаев бер быҙа ҡалмай инде. Сураш егетләре башы молодцы инде. Бөтәгеҙгә ҙур рәхмәт. Шулай килеп йөрөгөҙ. Хәйерле юл, рәхмәт. Һеҙгә ғаилә бәхете бөтәгеҙгә лә. Һаулыҡ. Үҙегеҙгә ҙур рәхмәт. Әйткән теләктәрегеҙ үҙегеҙгә игеләт әйләнеп ҡайтты. Ҙур рәхмәт. Һау булып торығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.